Ande. Akwande mnakwethu. Kunjani na? Uvukile ngabuza wena. Thokoza khulu kwamambala. Igama ungubani begodu ubuya kuphi nendawo? Lami lakwamabizo Sabele ngingu-Eunice Uthulisile uNandimande ngisizukulwane semaxabeni ngibuya ngeKwaggafontein D. Zwakala khulu kamnandi khulu kwamambala. Kilumnyanya lo kuthini kuwe ekufika emkhumbulweni wakho nofana ngemva kokuthi uzwe ukuthi kunomnyanya onjengalo, kutheni kuwe ekwenze ukuthi nawe uzifune ube yingcenye yawo? Ukuthoma kwami ukuzwa ukuthi kuzoba nomnyanya njengalo kungiphe ithemba lokuthi nangathana abantu abatsha bayazibona into ezinjengalezi, bazilandelele, babe nekareko, babe netshisakalo ukuthi nabo bazithole bahlangana neminyanya enjengale, ngoba iminyanya le iyasifundisa, isikhumbuza nokuthi sibabantu abatsha sibuyaphi, siyaphi, singasithuthukisa njani isikhethu. Ngikuzwa kamnandi khulu kwamambala. Nakomunye umbuzo, simaNdebele sitjhoda kuphi, esikakhulukazi ilutsha? Ilutsha siziqalela phasi, ilutsha liyazinyaza, ilutsha liprefera ukuthi liyokuthenga liyokuthatha izinto zakosobantu kunendabuko yalo. Ilutsha liyazidawutha ngendabuko yalo. Ngikuzwa kamnandi khulu kwamambala. Umbuzo-ke sele siyamaswapheleni, ngiyiphi indima oyidlalileko kili kilumsebenzi lo khona nengomeni le #VukaNdebele? Mina engikwenzileko yisekelo, lethi isekelo nokuthi ngiveze ukuthi bantu abatsha akusikuthi nasivunulileko namkha sikhuluma isikhethu asiyazi into esiyenzako, siyayazi into esiyenzako. Kunento ekhona ekosa ikutjhise mani nawe ukuthi ukhe uzibuze ukuthi kanti mina ngiwelaphi, njengoba napa abantu bahle bayavunula baba bahle, kanti mina ngiwelaphi. So engifuna ukukuletha ebantwini abatsha ukuthi khe bazikhumbule mani ukuthi bona babobani, bayaphi, basukaphi. Ngiyathokoza, ngikuzwa kamnandi khulu kwamambala. Amezwi wakho wokugcina sesiyiqeda ikulumo, ungathini kilaba abasezako nohlele ekhaya lapha athi ngiyobangena ngenkathi, ungathi balindele ini sesiyivala, ngemva kwalokho ulayelise ngendlela khona? Asihlanganeni namhlanje singemementhosi la kulontshwe khona ingoma i-#VukaNdebele. Muntu omutsha, zithole nawe ufinyelela ngaphakathi kwale ndawo, uzokubona ubuhle lobu wena obubalekelako, uzokubona ivunulo le wena uyibalekelako, okhetha ukuthi ngcono uvunule ivunulo yakosontjhaba, ubalekela yakho ivunulo.